Pari basi be. E ka kene? Jeliba yara abina ko bono ko fe ne yara taro abina oro mina. En na chen ne ya ne ta ya fe ne nana ya ne nyete jeliba la ne ko fe. Iwa soro finya tara nai. No. Ita tolman no. Ita tilman na mene dala te ga tilman bolinare. Enani bogi be ne ko ro chugo mina ta. Ni ko ci foye ne adawa ko mat. Oh ya adawa ko mat. Ne jotu go yara do. Ni ko te no. Ibitami. Ne be ga ta isa flan to nyogo ni ga rola. Shaga dayo. Shaga dayo go. Awo. La tu dala bay. Payin kamo era de ma. Ale bi zekwa ne ba ga yoro do. Zekwa. Me ga telman bol koy. Ne ba saka ta foye wallahi ne ko ni nanga ta doro. Nakata. Ambita sisa. Sisa kholi. Yela ne ko fe doro. Ne bala hadisi. Abla munga. Nimna yela. Ibna munga folo. Jeliba. Vina ka bone ko fe yoro jima ne era ma eyo. Ala, amadi. Bene fani sonja isa. Ibitam pituguma opi mi wole ka desela cho. Amadi, ala. Ne tare vina yoro mina wallahi. Ti so go don. Ne ba. Ni sampere che kana yela ngo fe. Ete do ba le moto jotu wole ne. Wa tese moto la, tese telman la. Apola sanga ne pinere madala ni na ra. Zera karlo. Niamu mo ko su. Kana yela ngo fe, kana yela ne se karle do. Ni goni fatwa do sa yela ankata. Kana yela. No ko me ga ta isha ga danyo ka yoro la ko kapsi ga ta ne play ga mi te bana ina ko ya ga affaire ni ga fuito la. Ne ba ga hera de kadne ko. Aya bini mingane la sisa. Jeliba. Amo ko sawa misika ta ko ndan antara ka ito e kilometer isena. Ne ga yela e ko fe gata. Ne ti yele ko fe bin ti yele ko fe. Yela ngata sa telman. Ne ba ne ti yela bola sanga ne pi. Telman tigi chama de biskara. Ne ba yele ko ta. Awo yela. Suno bini mingala na sisa. Ai ke bi yela. Yela akata. Aya ka yele fole ka yele. Ne ba e ko placer ra to be ko fe. Yela ngata. Yela do la placer ra to de ko fe ne ya. Yela ngata sa. Ne ba ko me ra ko te. Ne bi yele e kama. Suno ne adanin dalman tigi man ti yele. Abi dua uke. Mat. Telman tigi ni tole. Jeliba uli kana ne bo wola. Uli kana ne bo wola. Ne la ya bo kese moto la fla. Ala ko ne bo wola. Ni bo sampere ka. Ete ne bo wola. Ne ila